Tai au manuia, so I fō manuia le mamalu le kālesia, ia I me se foi le pa o sa mō ma whaiuna tātou mafuta. I le ua I sa pati o le lua fe lua se funu ma leono. Ai sa ngai maia. Tātou tāpua I atu I le tua, join me and let us worship our Almighty God. O le afionga le li ina whaia I le langi. Ma au uma o iai. Na whaia I le mānawa alona whafonga. Ia mātatau I le li Atua uma le lalo langi. Ia whewhewhe lava I a te ia o to uma o eno nofo I le atu laulau. Let all the earth fear the Lord. Let all inhabitants of the world stand in awe of him. For he spoke, and it came to be. He commanded, and it stood firm. Let's pray. We stand in reverence of who you are, amazed at the mighty works you continue to perform throughout our lives. In our heartfelt appreciation, we sing glory to thy mighty name of Jesus. Draw your Holy Spirit upon us. Tutor your children as we go forth in worship. May this service unveil our grateful hearts unto you. Lord Jesus, we pray. E ifo matatau I la wafio le lalo langi ma me umalava o iai. Ma ofa le loto I ngā ruenga siri ese wa e saunia I no mātou wola. Ta mālo whai. Wha upenga ina I mātou e lo wanganga pa ia. E tāpa sā I le nei sauninga ua whai. Ia mawalunga le viinga I la wafio. Ai au wala mai ai se manuia mo lau whanau Faatuatua I le nei tai au. Yesu Keriso le li I whaolo wa mātou ta talo atuai. Amene ma amene. Tātou vivi atu I le tua, I le pese o saunia le tātou au whai pese o le viinga I a te ia.
Le ava mani mi ngau e tau wai tu lai whāloalo, angne le paia le tapo inga. Le tae toa, tae o manuia, tae o tapo ia i le lofo le tua, whawhale lon mauta, ia o wale sauninga paia le nei tae au, whata lofa le swafa manu malo Yesu Keriso. Mai sola i nā sola, a au i nā au, ai sea, o toi lalo le fili. Man malo le tae au fou, le a sa mua le nei tausanga, o sa valia. Ia tonue, salo le yo mai le ta whaonga le si vainga le, ele yo mai. Ia waur kako saunginga nei tae au, ia evi ia le tua, lo manuia le tatou lotu. A sia le, tatou matua, sunga toina, ma le whalitua, ma le ainga, ia, anga le leile tua le nei tae au lo manuia, le au whainga ruenga tutofi, sunga i whaife au mwhalitua, sunga i awa, ia lo iaile anga le leio le tua, nuia le fionga le, te a kontoina, te teifono, ma le whalitua, ia mamalo lau a fono, te mama tina o lava ialo ma whanau. Ia leanga le leo le tua le neta eo, ia alo a whea pēo fo il tātou nu, walau pa ia le tua, te tasi o whasino le whatua le te akontoina, ia o le finangano le tua, ia e le whaia o tātou loto, ang le lei le tua le whavavau, ia ma le whanua noa wā maafutanga mautusia, nisi foi o alom whanau le kalesia, sa whea fo i tino le mai, maota ngase, ia o whalia le lofo le tua le neita eau, a pea fo le, e toa lua sai whalmai, ia e whaftai le tua le ua maota le tua, i le neita eau i lona lofo mna o nanga lei, a whelai le ua, maua le neita eau lo whionga le, tentoa utu ma whatua, ia malon malanga tātou wheloa i le lofo le tua le nei tae au manuia tau ninga mal whaloalo. A futa mastasi o te mao le tunu. Vane au le fionga le santoa. Ia me sei foilon whatua. Ia malo le soifua manuia, malo foile, malanga maloloina. Life in general. We put our plans into place. Ao lona mautinoa, e le tau lau le whamoe moe o fufuanga ia, o tātou plans ia, pa le onga tusa ma le alofo le tua. It's the love of God, leo tātou au lia manuia le luafe luas fulmaleono. E leo se tātou le lei, po se a mio o tonu pe sao, ai ono le alofa tu no le tua. No manatu ai lea. Tele me aona e whaaftai me vivi ia i le tua. O tau masua fo i o mai ipu ia le oli ma le anganga whaangetia, i le pule whaasoifua o le tua. So for our prayer, I want you to pray within your hearts. O te manao e, sa ili lo wha moe ma le tua, ma langi lo fatu o lo wanganga, ma le tā mawhauwhau, o a tā nganga vivi i le tua. A wawa mawalunga i le neita e au ma le neita usanga. Tātou talo, join me in prayer. Lase me auna e whaaftaia i le tua. O lou hawa noa lea. O sila manino i le neita e au tama, o lo walofa, ua sili na valea.
na tauasa mai le whaamoemoe mai le malanga, ma le folaunga o le tausanga o mawai. Le lua fe lua sifunu ma le lima na maa le ala. Le I whaingofia le tua le taupea mai. A tuu atu le soifua ma le ola whaailo le tangata I lausi la whanga. Popo le taufi. A wana tele le whaamaoni. Sa whaapenana na ngona fo le musua. Ai whaauta le tua le mawailo walofa. E te le taufi mau na mātou vai mani a mātou a leo. O leo e tau au ma moli maila nātou soifua ma la mātou malosi. O leo o wa isa pati le tausanga fau le tua I lo lava tu noa. O poto maile ka le sia Samoa ma le lalolangi. O mātou patipatia le alofa sili ese o lau fio. We glorify you, O Lord, and we thank you from the depth of our hearts for loving us unconditionally. Although we believe that we're unworthy of them all, but nothing can change that unconditional love of you, O God. Thank you for bringing this moment of worship so we may connect with your Holy Spirit as you make our lives whole. There are a lot of faults, failures, frustrations, hurts, and agonies and pains that we carried over from last year. But you have drawn us to the new day, a new beginning, and a new year 2026. And that is why we shout Alleluia. We praise you and we uplift the mighty name of Jesus, now and forevermore. Le tua, we whaafafonga, le moli mau o lo auna, a o le whaatama iai le ainga ti akono. Le soifua tausi o lau fio, ia malo matu whanau nau pea I au whaamarolonga. O feolo ta oto ai le mafatia, o ani fale e o lavi o matu ainga, ta ma e mamana o au, e le mawhaia se malosi ma le lalo langi o na tau fia lo sitiri ese. O le matu whaalolo ma au, afe mai ta ma, pa I mai, lave ai mai, wha malolo mai. Momo onga le hanga, ia umi le soifanga. Aina matu o mai lava mo le mauti noa, fa mai a laro tusi. E ei le aso e soifua mo lai. E iei fo I le aso e whaamuta mo tiai. La matanga o le tausanga whtai ai mātou ma le loi mata malingi. Ta ma, a ta ulu loi mata. A tangi whaavau. E le whaingofia le rofa na whausia I maftanga. E leo se Faatuatua waititi, aina ona mātu a apatu I le mātu sosoani sili. Wha maise, wha mawhanwhana. Tofu sia tangata malona resolution. O lona wha moe wa whafola atu I laua fio. O ani vai vainga, ia e me sei foi se le atoanga o le tausanga o sola. O le masani le o le tangata malona natura. E tamu whai e whaasao ma le lei le amtanga o le tausanga fou. Tama, e le mawhai na sao. E le mawhai na tonu. Wanga nai ua whaavai I laua fio. Ia o ina pē I mātou. Ia mātou Faatuatua pē I laua fio. E ui lava na pauli uli ma pongi salo mātou aso. Au nei fe me ai o mātou longona a wao lau fio o se tua whai wawenga. Lafo I le loloto le mātou Faatuatua ia au nei malu e lue. Pe amatangi tau muaina leo laiso se vaitau. Le lalolangi, o le mawhai tau ina tala, le amese le nei malo, o mātou whai malo ai. O whapenana apatu I whafo I nisi o nuu mātou nuu.
Malo, ia, ele to a file muai se fa moe moe. E langa mai foi la to le malie. Aya a fia ele to tele. Mana tua ma le alofa le tua whanau le atunu. Toa Samoa, wa ofo atu le malosi. Ina ia pui puia, ma maua i mātou le neisa o le tonga. Le lefa ingo fia o fele lau elele, o fele vaengo le lalolangi. Marutia. Whaafo i mai le manuia, ma le file mu. Mana tua tama whanau le nei lau elele, e o lavi o mātou tau Aiga. Ta mai pele i loto ma nganga o felo papa a au, ma wha mautu ai, wha manuia. E leo moe le papole ma le naualofa le tua ia Samoa. I mau wha whita auli na whutaya i mai latou, i le tausanga wa sola, ta ma tunga mau nei loa. Au le fili mana au, ia whape nana pongi sa i o mātou mata. Anga le leile tua le whaafoe ngā le mātou whainga malo. Awhi o anga pisngisima company e o lawi ta tonu lau tala le lei. Mana tua ma le rofa le tua, kolisi whaafai whiau, le ngata i le lalolangi nei, ai meise o le vaso Pasifika. Ta pena le tua le whainga luenga mo atai au, whaauina i latou. Ai anga le lei le whaiva o le ali ipule ma le ainga whaiaonga lo whaiapea. Mātu tatalo le tua mo le leinu. Anga le lei o na tangata. Fau le tausanga, fau le whamoe, fau le manatu. Fau fo i ma le mātu o onanga. Lātou na tusi a au, ma mali lie, ma Faatuatua ina. Ta ma i o le tangata ola. E atoa i la wafio tō whiga. Le lau tele, ia maua le lotu tele, mātou fo lau fia fia, fe oi ai. A wale le whaingo fia o le ngā luenga, ma le tau avino le sātauro. Mātou poto whaatasi manisi o mātou tau ainga. A o ta mao le atunu o matina. Ta tonu le tua le ta awhia le umi, ia i fo i se aso wa tofa, toi te liu. Ta mai e lo anga le leima lau wha manuianga. A wā fo i tō whinga wa e whilia i lo lātou soifua ma le ola. Mana tuale le kale sia nei. Tō tele wa le mawhaina ma au mai. Ma aua le mōli mau. Ale ti akono o lo tā whawhau. E ai nisi fuafuanga lo whea ngai mai lātou. Ta ma e le ngalo. E le mawhaina ngalo i na mātou tatalo. La veai. Le toi taliu ma fau mai, ia ia mātou maua se whailo inga i lumonu. Le sakalameta, le talisuanga, ia o le o ngā tutonunga le mūlea le tua. Le ngata o le mātou wha moe moe, au le tawalunga fo i lea le nei tāpo inga, ta pena masaunia i mātou, ia langa tatau le tua ma le nei wha aloalu a maulunga. Se ngā luenga fola, le tala le lei le tua, ma moli mai lo wanganga pa ia le wha moe moe, ma wha ngā ina pele vai ma le wha tau waa o au mea whenga luenga. O le toi manao wha mangalo, mea ua vai ma se sema a leo ma salo le tangato, mātu lafo i le tafua o le sātaro, ina ia mawai se wha fau. These are our prayers, O God. But we pray for the lives of everyone here today. We pray for their tomorrows. Solidify it by granting us the assurance that we will never be forsaken. The love that was there with us in our trials and tribulations of yesterday is the very same unconditional love that is in our presence today. And it's that very same love that was shown on the cross that will take us on to our tomorrows. Everyone has their silent needs, the longings of their hearts that sits in their souls and their minds. You know us better than we know ourselves. We offer them into the name of Jesus. O amatu tatalo hia. Mamoli whaatasi ai malangona mamanatu. Avatu ai mo matu tangata. I le suafo Yesu Keriso le ima whaola. O matu ole mavala o tuai. Amene.
o saunia e le tātou au whaipese. A sirsila ane le tātou poloka lame, o le o tātou o le vaenga o le whaafawina. Ia pēo na masani e le tātou no lotu, lea o le atu watu le avanoa. Le paia o le mamalu le mafutanga ta māti a kono, ia e o fo ilawa i le whanau tama. Ia o wāle wha moe moe le ne yasu. A usu atu peselea, o no mai lole i lungo ti a kono, ta mā, iam tau lea. O le taa vale a fi ata mā, o le taa la lele, sauta o aine. O le taa vale a fi ata mā, o le taa, sauta o aine. O le taa vale a fi, taa la lele, sauta o aine, sauta o aine. Ele alua i se tamapa ie, sauta o aine. Ele alua i se tamapa ie, sauta o aine.
paia sautao ai nei sautao ai nei Mātou te whatalofa atu swafa o manmalo i Keriso whaao le kalesia Mātou te ave fo i le whaapolo ma le whaasangi tātou te mā le langi leo tātou tau nuu mai i le nei tau sang fau. O le whawhawina o le nei aso, o le matua, o au, o le alefa, ma le o meka, o le amatanga, ma le ngataanga. O le manatu au tū, o le atua, o le whaavavau, ma le whaavavau. God of integrity and eternity. O le maumo mua e whapea e taha ua le amatanga. Ai mātou te lei mori mau atu la le maumo mua. Mua na whawhawina le mātou maafutanga ma le ri. Wa male pelepe. Talu ai mātou o ta māmanti a kono tau mau ma le ri. La uso tu mātou pese le whawhawina i mātou. Aumaia Mau mo mua e whapea e tā ua le amatanga la mātou mori mau atu i le mau mo mua. Ioane, mo mua, lunu whai upu mo mua mani lua. Ioane, mo mua, lunu whai upu. A maua, whai tau. Sai amatanga upu, sai le atua upu, o le atua whoi upu. O Ailao sai le atua e amatanga. Lua Keriso, ta upu e lima, no fai upu sufitu. Lua Keriso, ta upu e lima, no fai upu sufitu. A maua, fai tau. A fai e a sufitu a sa, o tamanata fōmia, o mawai o tuai, whauta, o mai o le fōmu. O le tātou manatu au tū, o le whawhawina i le nei aso. O lo whaapuina whapea o le atua, o le vavau, ma le whaavavau. E mawhai fōi ona o whaalili wina, whaapuina i whapea. O le atua, o le amatanga, ma le ngataanga. O le tusi o lo whaangaina, whaalinga i lono mta upu mua. A o lono whai upu e vani. O lo iai upu o whai mo tātou i le nei aso. O au o le alefa ma le o meka. A o le mau mua o lo whaasino manga o le tusi o le autamu whai le nei aso. E tā ua le amatanga. O le alefa ma le o meka. O le ingoa ia o le amatanga o le whai unga o le whaasolonga o matai tusi o le ngangana e leni. E ala o na whaongaina e le tusi tala ione. Le whaatusa i le atua. O ngangana e leni. O ngangana ia sa whaali liu mai. Le tala tuspa ia ma le ngangana sa ngangana i le aupa ia. Sa tusia i nisi tala. Tuu o le tuspa ia. E tā ua le amatanga. O na fo e a mata e fotua i ai se
tātia fou. O le amatanga foi, e a fuafua mai, i le lei ma le mātanga o fie, o le tūlai mai o se mea. O le tusi whātatau ia Ioane, o le atua o le amatanga o mea uma, o le atua foi o le amatanga o le ola, o le atua foi sa whaia le lalolangi mai le amatanga. Ke nese mua non whai polu, mua malua, sa whaia le atua le langi ma le lalolangi le amatanga. Sa ona nunumi le lalolangi ma ngao, mai le nunumi ma le ngao le lalolangi. Sa whaia le atua le amatanga o le lalolangi i lona matanga o fie, lona le lei, lo tātou sapi ai nei. I sai e fast food tolu, lona mta upos, lona whai upos fulu valu, sfulu iwa, aua tau te mana tua mea ana mua. Aua fo i tau te mawhau fau i mea ana mua, whauta, o te whaia se mea Faatuatua i loa. E tupu ai nei lava, tau te i loa ea. E Moni, o te whaia se ala i le vao lafu a, ma vai tafe le nu lau mats. O lo faamanatu mwha i loa el tustala o Isaia, le whanaunga o Israelu, lo o ta whianga e papenia. O le atua e mafua mai ei se amatanga fau. Po a lava whainga tāma maftianga o lo nono tia ai, le ola sau loto o le tapua inga whakewisiano o tangata Israelu. Ai mawhai lava o na mafua mai se amatanga fau o le atua. Pe a whaifo e tātou te Faatuatua i le atua, pe o na whaupuina e Moni o te whaia se ala i le vao lafu a ma vai tafe no nau mata. E tā ua le amatanga. O le amatanga e fotua i mai ai, se wha moe fau, se laa sanga fau. Ai siri o na tā ua le amatanga, e wha vai i le Faatuatua i le atua. O ia o le amatanga ma le ngata anga o mea uma. O ia o le amatanga o le ola ma le manuia. Au tātou iai le amatanga o le neitau sanga le lua afe, lua sfunu ma le ono. O se faamanatu tā ua fo i lea mo tātou sawalinga mai le neitau sanga. Tā ua tele le amatanga i le atua. O nei whaie o ia se ala i le vao lafu a ma vai tafe e ola i le nuna mats. When there is no hope of starting point, start this year with God. Because he can make path where there is no path in the midst of difficulties. Aua le tātou manatu i mea mua. Manatu Faatuatua i le atua o ia o le amatanga o le ola ma le manuia. Po a lava fita ma whaingata whawhita uli o le nei tau sanga o tea. O le whamanatu lava ia o le nei whawhowina tā ua le amatanga o le amatanga i le atua e a fuafua le amatanga i se mea manuia ma le ola. A mata i le amatanga o le nei tau sanga i le atua a toa ai ma fuafuanga uma o aso whaiso. Tiute mga luenga mai se lea ngai o atu o alo ia wa onga ina ia sao. So longa le lei ma manuia savalinga o le nei tau sanga. Iona fuafuanga uma, tiute mga luenga mawa onga ia manuia le nei tau sanga i le whaatasi mai o le tua swafo isu Keriso. Amen. La wha uma tu mātou whafowina i le pese. Upumoni
tātou sauninga, manuia hoi kampani kai kasi, ia ae ola le mafutanga ta mā, tia a konum tau lea, soifua ono Yesu. Whaftaile, whaasoa, I lau sunga I lau ao whaolioli, ai me se I foe le kampani o le mafutanga ta mati a kono ma tau le lea. Te manatu wa lava ma tutoe le launga. To mua I foe le neitau sanga malo na lumanga. Ai, leo tātou lava le ilunga le vaitau le lotu o tarusanga. Le vaitau le fui lotu. O nei foi e wha mai ai foi le wha moi moi. E peona ta pena mai ailo o tō malu mai le asfereile, ana nafi, ia e tau ulunga I le lau ailes temi o mamua. Nei mawhawhanga pu. Mulmuritai pea le tusi whaitawaso le ekalesia, ia o leo o ta ia I tātou le mangalia Mareko le mta apuelua, silane whamanmole. Our passage is found from the New Testament, chapter 3 of Mark, or chapter 2, that is, I'm sorry, verses 3 to 12. Lua le mataupu, Mareko, au le tonu se eo atu le sfunma le lua, tātou whaitau whalafua I hai, whaafonga maia, I a whionga pa ia le tātou atua. Awa mai nisi I a te ia wa au mai le tangata supa, o lo fata ina mai le to fa. O sila fia Yesu le la tu Faatuatua. Ona fetela ia tu le o ia I le supa. Lo watali ie. O wha manga luina wang sala. Sele me o tau tala I whapele nei tangata. O fai I le tua. E ma whaia ea ia te ai o na wha manga luina o anga sala. O na o le tō tasi o le tua lea. Po le fea e whaingofie. Po le whai atu I le supa, ua wha manga luina o angsala, po le whai atu I nā tūla ia, ma ave lo muenga ma savali. Whai tau pēr se o sifurma le lua. A few days later, when Jesus came again and entered Capernaum, people heard that he had come home. So many gathered that there was no room left, not even outside the door, and he preached the word to them. Some men came bringing to him a paralytic, carried by 4 of them. Since they could not get him to Jesus because of the crowd, they made an opening in the roof above Jesus, and after digging through it, lowered the mat the paralyzed man was lying on. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven." Son, your sins are forgiven. O afionga pa ia le tua. This is our compass.
The Word of God. E ta iala ina le tatu wala ni tau sanga malo na lumanga. Mo onga lava ia te mi uma tatu su e whaitau msaili. Ta mafa upenga ina I mātou le malamalama. Whaapoto ina I mātou e awala mai lo wanganga. Me sei upu ia le nita heo. Ma ia fo I lava ia te oe le viinga. Ia tu mau pea le whaanetanga. Nei se o I le whaavavau lava. Pu'u lava. Peona utala no atu. Wa lava matutoi le folosanga. Le tapena atu le tupā te mama whanau tama. Ai o loo faamatua le ngā luenga le tusi whaite waso. I le whai upu e tolu. Toi whaafonga tasi mai lava le Mareko I lua. Mai wau mai nisi I a te ia wa au mai le tangata supa. Mai o loo whata ina le tō wha. Some men came bringing to him a paralyzed man, carried by 4 of them. Le manatu au tu fa mai o wo Faatuatuanga ma le saulatonga. Friends, faith, and freedom. E ele vaenga I tā uole. The reference group effect. O le lātou mtawhaioi. O I lātou e o e sue le mafuanga e succeeda I le tangata. E le ngato le sue le mafuanga e successa I le tangata. But what is also on that mindset when they succeed? I ele vaenga leo le reference group effect. For mai le lātou ngā ruenga ma le sa ilinga, tu sai ma le ivas fululima pasengi, 95% of an individual's success, it can be determined by the people that they associate with. People you spend time, people you fellowship, can influence your habits, your energy, and your way of life and thinking. O te tāua la le li o lea, o le inner circle. We all have our own inner circles. The people that we can rely on, depend on, have faith in, believe in, cry, laugh, argue, shout. Ia le particular group le tāua o le inner circle. And I want to bring that up for this year. Because we all had our inner circles of 2025, whether it was good, whether it was treacherous. But I want us to revisit our inner circle today. Awale amatanga le folaunga le nei tausanga le luafe ma le luasfun ma le ono. Your inner circle, tangata o li o ina oe, are the people that you give into and allow them to be in your proximity. They have an impact. They can be very influential on your success. Le manuia. They can also be influential on your mindset. Le mafau. They can also stray you away and lead you to the other direction. Inner circle. Aumaia. We need to surround ourselves with positivity. We need to choose wisely in our inner circle, bring the people who has faith, people who has hope and desires and dreams, people of love, people of heart. I want you to look at your inner circle right now. Think about your inner circle right now. Oi tangata ia o lo li o ina oi. Who do you surround yourselves with? Are they an impact on your lives? Did they help you at all? Or did they tormented you and gave you pain and frustration? Tele wo, tele tangata, tele paanga, fili lele I latou, o lo si o mia I tatou. I want to bring the story for today. The paralytic. And I want to talk about his inner circle. He had a group of friends.
He associated him with a group of guys. I don't know what they spoke about daily, but when it was his time of need, his inner circle stood up. See, that's another beautiful thing about this story. You don't need to be known to be in your inner circle. We want to be known. Oh yeah, I'm close with that. Oh yeah, I'm besties with here. But they were left unnamed. And leita ua mai swafa. For my lale inner circle tangata supalea. Mai no mai eila venga ia to fa. O le tala for my wafa tumulia le fale. Oh no, Jesus was the talk of town. Jesus was the rock star, the football star, whatever you name it, people wanted to be around Jesus. He came to Capernaum. Le wo o mai Kapanaumi. Ai fa mai wa fa fautu I le fale. Wa tumu sai le fale. Ai le sa ili avano me tangatu wa loa na fatu otolia le ngasi o le supa. Tangatu mo mie le saoloto. Tangatu mo mie le faamalolonga malona file mu. E lei mawhai le tangata supa na faamaloloina o ia. But it was his inner circle. See, o tatou, we need to choose those people of our inner circles. Tangata tatou te loma tau sila fia. E lave ina mawhasoswani e tatou. Whamaile tala o ilatou ui e to wha. Ua whaia le ngā luenga ma wha o mai le alii. O le tangata supa I le alii. E lei pa iai a ao le a Yesu. But he saw the people who surrounded the paralytic man. Whamaina sila lava I le lātou faatuatua. O na tali atua I lea. Atali, ua whamangaluina wang sala. Now that doesn't sit well with me. O au le mai. Au tu e latu le fo mai a Yesu. Ai fo mai le vai fo Yesu. Ua whamangaluina wang sala. Ai le supa. O fe mefto if so ta I le whamangalo ma le supa. There's no connection, people. But that's Jesus. Jesus doesn't give you just no surface or temporary fix. He gives you the permanent solution. Ele I tāua tele ia Yesu, le mai lo ftai hai martangata o tau mi eilo na saulotonga. Ai sili ia Yesu o le mea whaavavau. Po le ale whaamalolonga, po le ale whaasilinga malusi, e o lava. We go down with our healings and whatever cleansing we have, but Jesus draws us to the future. Eternity, le whaavavau o le ala lea. Ua whaamangaluino ang sala. He came in with a physical handicap, but he was spiritual renewed. Tofaeono I le li'o. O le wa matalia le leitau sanga. Ilo fa'alelei. May in your inner circle, you choose wisely those people that will take you to Jesus. E o fo Yahweh, I lau filifilinga I lātou ia po o ai o le ali o ina o le leitau sanga. Make sure you take them to Jesus. O le wha moe moe. Le o tō sila. Tina put out 5 mugs there. Mo le shoki vai. For 2026, sile ka le sia ma Samoa. O le wha uma mole na. I lo wha le lei. Lo inner circle. Tangata o le ali o ina oe. Le ngata o le leitau sanga. A o le hanga iluma o lo soifua. But I also want to give you guys the 5 cups of life.
the 5 essential cups of life. O le gratitude, le whaafetai. O le hope, le whaamoemoe. O le faith, le faatuatua. O le joy, le oli oli. Ai ufi le alofa. The love. Pe titi pe tele. Owen I fuaina. I mea lo yo a au mo talipa. Lo wanganga whaafetai I le tua. It shouldn't be measured on what we have or what we don't have. Our grateful and gratitude and our thankful hearts to God. Mamalue le tātou tāpoinga. Wa Ailao ipu I le whaafetai. Ia tumu pēr lo ipu I le whaafetai. Na wa whionga le taitaifono. Sumaia. O tima mai. O le ipulo na lua. O le hope. Le wha moe moe. Mana ia le wha soa lua vasa nafi. Because ene mawhaina mamau ese tātou. Ia matemi e pōngi sā I o tātou aso. Man soi fua ma leo la. But o ne wha mamulua le wha moe moe. Because as long as Jesus is here, that is our hope. E wha vavau le hope. If I you might be in your darkest of days. Things are going against you. But we will always have hope. Owa lava ne whaamamuluina lo whaamoemoe. I le nei tau sanga lo a whionga ti a kono taitai ali I tai au sumai. O le ipolonto. Faith. O le faatuatua. O le nei tausanga. O te mana o le ikale sia ma tatou uma. Tatou o le faatuatua le nau taa iai Paulo I nuesi. Lafulafu le loto le tatou faatuatuanga ne ia tatou faatuatua I mea e le o vaaia. Have faith in things. That's solid faith. E le malulue le whaatutua. Aua nei whaititia o lau ipu I le whaatutua a wale savalinga le leitau sanga. Lau sunga fo mai tu pola whai o masui o alum whanau le kalesia tala au mai. Me alofa fo ai fua le tua ia oe mau oli. It was freely given. God granted us joy. But we let people, we let happenings steal our joy. I charge you guys this here. Devil is the thief. It wants to remove that joy of ours to Jesus. Awa. Never let anybody, anyone, anything steal your joy in the Lord. Oli ma pese pela o fai pese I sa pati uma. Lau sunga te pese. Tau mate osa tala au mai.
Tina spoke about it. Leo tō whaafonga o te tuina le mele. Ngai le whaatusaina le alofa whaatina. There's no comparison in a motherly love. Leo tō sirsila hipu ia. Ai la walunga me umai le alofa. Keep your cups filled with love. Because o te tonu le alofa, e iai foi le wha mahalo. Te tonu le alofa, mai so swani ia e te le fia ai. That's God's love. We love unconditionally. And it's more fitting. Te wala watu malo wha alo perstene le maftang tina. Fei, tala au mai whaman mole. O tau taitai o le kalesia. E lei whaatu mua o tau ipu. O whangau ngau ina o tau ipu. A le lei o tau. Le lei mātou. Whaatu mu ipu. I tau masua sua ipu. O nei o ipu. A wana sa valinga le lua fe lua sifuru maleono. O ai whaatu mua le hipu. Who can we go to fill our cups? Tu ala Lord fai fe au. Manui ai lau malanga marata sa valinga le lua sifuru maleono. It's only him. We are half filled. But make sure that he does the rest. Faatumu la wipu. Faatumu la wipu. I faatumu la wipu. I le alii faolo Yesu. Him
Le tua le ipu whai o mea. E ato toa I la ua fio le tua o mātou vai vai. Au le ala sa ili fo I lea I le nei vae ho le tāpo e. Se wo toi fi Atua. O toi fi a fo I lona le leie pe ni mua I fo ina I mātou. Ai pangā o le hangasala. Pangā o le toi lalo popo I le fili mana au. O tā la I le tātou vaha. Ai ono o lau fio e tumu le alofa muti vale. Ia ma wha mauni fo I lo wanga le lei. O le ala sa ili lea le ala I nei I fonga. Ta ma wha mangalo mai. Wha mangalo mai le vai o lau e ka le sia ma sa moa. Ai me se I mātou o tō fie le nei tahe au. Wani o mātou a leu. Wani o mātou se se. Tunga mau nei loa ia I nuu le ai nā. Ai o mai le wha moe o wha fawina. E mātou tā mo e ma le mautino o ma le lotu tele. A wāle ngā luenga o I o lātou au mo mātou rima. Leo o mātou ho o le tumtumonga ma le tawalunga le mātou tā poinga. Mātou talo le tua. A lofa ma whaola mai. A lofa ma fio mai. A lofa ma whaapa ia mai. A wai pa ia ma mamalu le nei sakala meto le anga iai. Sau ni o lātou finangalo. Ia tala whea ngai whai ma mamao mātou loto. A wale nei whaalo alo maulunga wa upea I le maota. Lātou o tō fia. Wa whilia I le nei taheo. Whao fuina I lātou I lau mamalu. Ai mese o lau pa ia siri ese. Ia mātou whaia le nei whaiva. Le nei sakala meta. Ia whaia pēr ma ovi inga. Ono Iesu amene. Whamai opo le nei sakala meta. La paulo te tui natu ia te o tole mea na o maua mai au eia. Mai lea lava po na whaalate nai lea tele I o tangata ni ia whamau popo aile a whenga luenga. Na si taulanga aile I lo mo le tua. E ala I le tau mawhitanga. Mai na tu atu aile o la aweto ma tofi ma sauroa. O le nei aweto o tofi e whai ma sui o tau. Ia whapenano o tau whaile nei mea ma whaamanatunga I a te ia. Sa mai ala tau mawhitanga na whaaliwa I lea le ipu. Tala noina le mata au po le whengainga. Au le whengainga o sia le toto masaa. Ino mai ala whaafitai whamau le ipu le nei. Ia ua whai masui o tau. A wā o asa umato te ai le nei a reto ma whainu le nei ipu. E tātou whai loa tu pēr. Lona maliu se I toi a fio mai. O po ia le sakala meta. Au le langona vai le mnofnofo atu ia oso ti akono. O le lau aipa ia o le tua o leo ta pena. Sau nia le lei a wā se fafonga tau mafa. Statu tali ngā sua. Ia a wā le to mua ina o le nei tau sanga ma le savaringa. Ai pēr na wha awa o mai le imala na usoo I tātou ma le lalorangi. O le a wha pēr fo ina tātou whaia. Ali I tae au, asi o le folasa. O le a wha leo ina le angangon wha aftai a wāre tino. Le a reto. Solia, Pete, o le a wha leo ina le angangon wha aftai. A wāre toto o le wenga. Se tātou talo I le tua.
Saunoanga le li'i. Lo tino le nei my body has been broken on your behalf. If I masui o to. O ni ngai. O ni ngai. Tasu umato te aia. Wana tua pea le maliu kukua ngai no na tino. Talia malawa ngama whaafutai le tua. Malie wa taumafa ni loto whakari. Ni alofo la o fio le tō o matau sua ai o mātou ipu. Au mai le whasilinga wa maua. Au mai le mālosi wa maua. Au mai le soifua ma le ola o iai. E ofo atu mohi. Siningia le whaingata. Ai maua le mātou lok stele. A wāo lau fio le whaatonu manaka.
whaai o le tātou sauninga, i le pese se lau se furu marwha, ua saunia e leo whai pese.
tali foi tau ai, I longa lofa mo tūtulai. Ta mā o lau tau laka, e wha awa wanga ta pena ai ngā ruenga, a wāri kei tau sa fau wa wia. Wha ia, ai siri o le anga leima wha manuia, ia I lātou o saunia, ono Yesu. Amen. Good morning, church. Good morning, church. Yeah, talofone. Ia le kalisia. Ale anga foi sa moi tupu mai. Pa fonga mai nu pe ulea. Ia wale tatu tapo inga le ne yaso. Pa mai sa utu. Aya. Ale tau susua. Le lofo le tua le ne yaso. O le launga e mānaia le whalongolongo. E le ese mai le wa'alauti. E le lea mālie I le angi a le savili. A le whiau tāua na tuto le tāau ma le aso. A le ua folau mālie le sā le nei tausanga. Le a sā matalia. Whamomoe o taunu. Sa malanga mai le nā tausanga o tuanai. Folau mai le vai ngalu. A lewa. Tātou lia le tausang fau le lofo le tua. Mā lo le soifua. Mā lo le ngā lulue. Whaaftai whaia ea. I le tua malana whiau mana ngā luenga. A mā lo. Ia le kālesia. Whionga te whono, ma pa ia le lau. Mese le tāpoinga ta māmati nā mātua. Le ngā luenga whāwau lau whai ngā luenga. Se mālo whai o le whaiva. Sila ia le vinga ma le whaaftai le tua. Walo nā lofa mno nā ngalei. Ia o tini ai le wha moe moe. Ia wale lau Ailao. Sa muli moli le alo pele I su Keriso tu manu malo leo tātou maluina le nei taeao e mapo ane ia le tō se uli liu pai ngata suliva aia o le tua ia mara ngā luenga sunga le toina le nei taeao wale wha moe moe le tapo inga I le tua vea le whatawa ma le vai le nulotu ia e mamoli le nganga whaaftai lo sunga le toina le nei taeao. Ia ta pena ma suesue sa ili. Leo wa sasa ma tuto le taeao ma aso le nei. E whamai le ipu lele wa tumu. Sunui ayo finangalo le taeao le nei. Lele wa masa le tai. A wane whamoe moe. Malo whaio le whaiba. Mato te talu. Ia le nganga o le tua I whaaloa ina pea. Ia wale tausanga umi ma le sāwaringa e le whaingo fie. Vasa I fia o le aumia. Tau tai ma foe. I le anga le leo le tua. Tumu leu tu whale nganga. Ia wale sa moa mauna tangata. Fe au ma ngā luenga. Ia I le anga leo le tua ia loa matua. Ia wale ngā luenga la whenga iai. Te nane le whamoe moe le kālesia wau. Tanga lau toina. Se aso ma se teimio na tātou mawaile. Fo lau ma le nganga o le tua. Whamuri a tena fau. I le lofo o le tua. Tātou wheloa I sanga. I no nanga le lei. Lei le tua le paia le kālesia ma le whamoe moe o toi o le ne aso. Me se foi sa moa ma lo tāpua. Ia wa whaiva le nei taeao. Wa I ui manu. Tairo whionga le tua utu. Ia me se foi a ainga. Ia man tātou maftanga le nei taeao. Tātou wheiloa I le lofo le tua. Manuia e tena fau. Ma lolo atu whaftai.
Manuianga ta maoranu. Mo se foi ole, lu tauina ole. Au ole Atua ole nei aso. Mo se ole sa pati mua. Fa oso le tātou sā, a matal nei tau sanga. E le toi whaasilia se leo. Nao nei faamanatu, man forfolanga fo ia war tātou nuu mo le nei vai tau. Mai se o tātou la fonga pe o masaniai. Ole tau singa o ngā luenga. Tātou wāwhenga iei mna i o tātou mātua i tōna ngā luenga. Tōni nau tala, ta māmalo loe lima se lau tā la. Sunga lea chaplain, wholaunga tupola e lua se lau tā la. Mlai whaosi o lo osa e lua se lau tolu se lau tā la. Sunga lea hoa e mapsua sau vau e lua se lau tā la. Lea o ia pio pa ulu lima se lau tā la. Te tia kono asu folasa tolu se lau tā la. Te ifono, po tima mai ono se lau tā la. O amne tau talatu e lua se lau tā la. Tau tailongo leo e lua se lau lima se fulu tā la. Ia auto lo vasa e lua se lau tā la. A inga whai meso o Tofaeono tolu se lau tā la. To iwa tuinei se lau tā la. Kelek singa tango se lau wha se fulu tā la. Pit solia se lau lua se fulu tā la. Tai a mua Tofaeono e lua se lau tā la. Mai ava Rose fui maono mat whanau lua se lau lima se fulu tā la. Lele vanu lua vasa lima se fulu tā la. Maalani lua vasa lima se fulu tā la. Manatua le lii lua vasa lima se fulu tā la. Ailao Junior Tofaeono se lau lima se fulu tā la. Topiso Tofaeono mat whanau se lau wha se fulu tā la. Victoria Tofaeono se lau lima se fulu tā la. Jasmine Faulalo ma Anderson, la yo fa se lau tā la. Janela sia opo pe piui se lau tā la. Tise whaangu se lau tā la. Tātu mafuta marisunga sentoa. Matua ia utu poasa, lima se lau tā la mo tātu tau singon ngā ruenga whaafitai tele. Larry Tuyala varu se fulu tā la. Via manu maa lua se lau tā la. Tony Simeatu se lau tā la. O tātou whawaponga whaavave mo tau singon ngā ruenga ni nei aso pura nei masina amata. Ono afe se lau tolu se fulu tā la. Tātou sene. Tamato ina, lau Tofaeono e lua se lau lima se fulu tā la. Tony mavaro no tala se lau tā la. Po launga tupola, lima se fulu tā la. Malai whaoa si ola osa, lima se fulu tā la. Mapsua sauvao, lima se fulu tā la. Pio pa ulu, lua se fulu lima tā la. Asfolasari tā ao, lima se fulu tā la. E te ifono po tima mai se lau tolu se fulu tā la. O aule tau talatu, tolu se fulu tā la. Tau tainongo leo, lua se fulu lima tā la. Tu ia auto, lua vasa, wha se fulu tā la. Inga whai meso o Tofaeono, lima se fulu tā la. Kele singa tango, lua se fulu tā la. Pit solia, lua se fulu tā la. Tai awa mua, Tofaeono, lua se fulu tā la. Tinanga luenga, Doris Tofaeono, lima se fulu tā la. Mai ava Rose, fui maono, mat whanau, wha se fulu tā la. Popalonga leo, lima tā la. Malongo leo, lima tā la. Maikalongo leo, lima tā la. Loretta Slay, lua se fulu tā la. Lilo levanu, lua vasa, lima tā la. Maalani lua vasa, lima tā la. Manatua le alii, lua vasa, lima tā la. Sabrina Pulu, mat whanau, tolu se fulu tā la. Tamai hawa tupunuu, ma le pei Tofaeono, lima se fulu tā la, whaafitai. Tofiso Tofaeono, mat whanau, lua se fulu tā la. Victoria Tofaeono, tolu se fulu tā la. Jasmine Faulalo, se fulu tā la. Anderson la Iafa, se fulu tā la. Janela Saopo, pe piui, lua se fulu tā la. Fei Elitaiao, se fulu tā la. Sein Osa, tolu tā la. Ole tamaya utu poasa, tātou mafuta, se lau tā la whaafitai. Larry, Tiana Tuyala, wha se fulu tā la. Via manu mā, lua se fulu tā la. Tony Simeatu, lua se fulu tā la. Tātou sene o le aso le nei tasi le afe, wha se lau tolu se fulu maritolu tā la. O le tātou taulanga.
Ta maa ngā luenga, ma to ina, Ailao Tofaeono, se lauta la. Ia soasoani mai fo tātou ta maa, ma to ia utu poasa o tātou mafuta, wha se lauta la mo tātou taulanga whaaftai tele. Ia, o la fonga maa sani lava tātou nu. Ua, mai ar tau sanga tuai, ia lea foi ua. To e whaoso tātou sa fau. Ai whaaftai o le vai atu lava ele. Nganga le lima foa i mana ngā lue. Ia le nganga le nā po le leo laulau. Bato e whamalo ma le whaaftai tele ma malu o tātou e kālesia. Maisi ena i o tātou a ingolo o tātou mafuta pēa, manisi ua sisi mai, maua le nei mafutanga fia fia. Whaaftai tele mo le anga le lei. Maisi foi ena i o tātou a ingolo o mori mau mai lungo. E tu lau o le kālesia, whaaftai mo le lima foa, o ai alavar tau wanga le leile. Foa i o lo tau au mai, ia wā lavare, tātou wāwhenga i tono o tātou ngā ruenga. Toi a mata ngā ruenga o taulanga, te ono whaiatu e. Tau lau o le wha moe moe nā tau sanga, ia o toi whaoso, fwoi whai ngā taulanga tātou tau sanga nei. Wha ngā solo pēa le tātou taulanga, wha malosi mai tātou i kālesia, taulanga tele o lo mua mai, ia ma wha solo toisi taulanga, ia lau sila whio mai tātou ainga ma tā whale, wha tātianga o tātou polokalama, ia mo whai ngā taulanga re nei tau sanga. Lo rumana i tātou whono mua mua o tau sanga nei, o lea sā o lo rumana. Ai ar tātou sauninga, ia tā lo atu tātou i kālesia, tātou whono mua nai, tā ua tele, a le leila vale, tātou whaoso tau sanga nei, ia tātou no whoi o la manuia no manga ole. O le nei tau sanga, e lofa le atua e. O atu e tātou malos, ia wā tātou fontanga mua nei tau sanga, e ftele mta aupu via wha. Ia, toi titia atoa le, wā atoa sfulu luo, o le au so tono ti akono. Ia le mori mauta tatama. Ia pei o iu whanga solo mai pēna i e taitai au. Mawhtanga le ne yaso. Tai tele lava mole. Ne yaso me se mori mau a tama. Ia tonu e au ngā fo i tātou o tam whaima tātou wa fauina. Ia tu lai mai nei tama e una i tātou wha moe moe. Ia mole nei tau sanga e maisi o tātou fo lau ngātu. Nei alofa le atua tau tai. Ia e wha pēna foi o na manui ai fufuanga uma. So atu mea vai, manui o tātou mātua ngā ruenga, manui ana i o tātou ta mā o tātou mafuta, ia o ewe o whafonga mai runga o penga tu whailangi, manui o tātou nuu, na mtanga o ngā ruenga nei tau sanga, o mamalo lo atu whaftai. No ulu whale mai ai whairisau ninga ma le tāpo inga nei taeo o maftia. Wala o maftia e. Whaile mātou whono i whele. Ai whesili marita mā pensione ma le sunga ia osa po le ale mena tupu ana po. Pe ise mena tupu ta alonga le ana nafi. No whai atu, whale a nganga o la mawhauwhau. O sa pati ma le ngā luenga le a ngā iai. Ai o mai la pisi ngā e lau langi. Ia le a whainga. Ia e, whai vai o le tamali ia le. Alo la vai o le to ilalo. Ai o tō pole Super Bowl mātou le, i whai ngol masina. Ai, whaftai tele, e se foi le spili o le amatanga o le nitau sanga. E le oe le o au le tua. Sa o tala no atu ia o toa na nafi le valu, tolu ma le valu. Ia. Whamai Victoria One, i whai atu la utala lea. A la whaasoa tu pēa le winga le valu, tolu ma le valu. O le lotu tālu sanga i las whaleile. E tō valu o tōi hana tutula. O i leile vailuanga le, tala noatu vailuanga. E tō valu. Ia ai o mai las whaleile, ta inga le sunga le fō mai. Ia wholonga. Ia, o kere fia kukula, ai whaamuka i wholonga le mea. Le ngar koru a le ngar kula i le pōnga. O lo le angafi ngā luenga ausa ko valu. So a kako whaikau, valu, koe po mai lalo kolu, ia koe laku malisi valu. O ngā maua ilo le vi.
O le V for victory. Le mangu malo. O ipu ia limba ngau kalango aku. O i ngaka ko mangu malo ai. O le angago le whaafikai le whaakokua le whaamoemoe le oli oli. Ai fusi le alofa. E kako mangu malo ai. Po a maunga whikai ai mai kako le ngai kausanga. Se lalo a maunga. Ia kukumu ko ipu ia. E ka le sia ko silisile ange wa kaunga ngau. O ko umia. Uku. Uku ilea. E alea. O mai e. Se wha sua kulu vai punga. E wha kumkumu i o kako ipu ia. Awai me maule ala. E le whaingo fie fo i whainga malanga. Ti a kono wha aftaitele. It just brings warmth coming into the church. I lewa. Ma e te pena. Awa fu va ia fo ia o tonga luenga i le tuli moe. Ma lo o fai pese. O lewa amata. Fo le taitai. Fo le laulau. Ia. Ia tele pea ia. Se vi inga mo le tua. Na longo mai ma musu mai ia o le taitai pese. Ia. O le aso lulu. O le amalo lo le aso lua. O le aso lulu. Ia. Paila o fai pese. E fai ai fo i ma le urua i fono. Faatuatua tulango le tātunga luenga. Ai aumaia le nei lao se i tau mawhai atu tala. Awai e leo malolo le ka le sia le tausinga o i maua. O te tala no pea ma mawhata i le tua ma te talo i le tua e au le manuia. Tali maita ma. E lei titilo o tau wanga le leimala o tau alofa. O lewo tu e whaalia i le nei tae hau i le maa whanangolongo atu. To ia fo i maua le nawa yasu o sola. I le anga le lei fo i le sunga i le o ia osama. Tau mate ma le whanau. Le anga le lei fo i e mamoli mai e alo le tupe pa ia. Ai lewa, to e whaitawina, le tele fo i malano noa i le nei tae hau. Wa le ngata i ate o tau ma tai lotu. Ai wo o lava le mamalu o le tātou nuu. Ia i me sei fo i le au whapopo. Ia i silane. To ia fo i tātou le nei tae hau. A wa o winga lava i o ta mama tina. Po whele me whenga solo ai hai. Ia, e taula lava i le tua le saa. Whaftai i le tua o le awa. To ia fo i le, fo i pa ia. I lau a fionga le matua. Vane au i lau a fionga po le sunga fo i le se toa. Te mai a utu whape fo i le tina. Mo tau mamanu. E mate whaftai atu. A vea i le ngotu a whai masui le maa ainga. Ma moli ma wha leo atu. Ai o mai ala tau taulanga. Se i mao whai taulanga i le tua. Ma tuli vai i le tua. I anga le lei ma utu pupuina. O ani ale fina ngalo i le tua ma sila sila i le tua. E au ngā mo oto. I a whape na hina. E matu ua le ngaluenga le stofi. O no wha moe pe ono sau noina le whionga ti akono te tai. E tu ua wale whaalanga mai le tamao le kalesia. Ia, e whai fwoi le mātu mawhitanga ma toi ina malua. E mao le so valu, ai toi fwoi mai le so luas fululua. Wa umana whailau tō whinga, o le sunga le whaiwhi au fo mai. Ia tupuola ma le whalitua i alani o i la ua lela atu oto i aile ngaluenga. E lango sua atu ai fwoi uma ma whaiwhi au ia ma o au. Ia ai me sei fwoi laua whionga le te fono, ma laua whionga ti akono te tai whamin mole. Au lea whiawhia nā nei, au whainga luenga uma, whaiwhi au, au au, ma o tau teito lua. Ia, whaila tātou mawhitanga i leono, le nāua o tau si le whia. Tātou o le whale inga mā nei leo te le ta watu, nge i loto lea ngai nisio i la tau ia. Ai whaila mawhitanga lau whainga luenga i whaiwhi au ma o au, ma o tātou teito lua, nā nei le whiawhi whamin mole i leono. A mai ala sauninga whaamuli mai le mawhitanga tina, le nāua uma na polo ina o tau tina runga luenga, ia fia faia fo e se whaasoa, e ala i persteni ma le laulau, ia whaamuli mai, on sai mai, e le lea tele sauninga, tele talo, tele pesenga mo le tua, ia wā inae a wala mai e manuia, fia ngai e tātou ma le nei tele. Manuia le nei vai aso lau a fionga le matua, le ase tai au, moi moi, i le toi tali watu fo i se tātou atunu, anga le leile tua mamoli atu alofa anga le sunga le toina vane au, le fionga le teitei fono,
a le tātou e kālesia au au ma le paia ma le mamalu le awhioanga ma le kālesia i a mauli. Anga le leile tua i o māta māma tina, me sei foi na mamalu lo loa le kālesia, e oi lava la tātou le whiwai ia i mona yaso, ai tātou fsota i matuli vai i lumo le tua e ale i a tātou tartalonga masani. Ta e au le tātou talonga, tau tua na, ioi, o so tina ia, le whalitua le a utu, o le lei al pangi. O mai e tātou ta whau le talonga lea le tātou e kālesia. O le special ta au tātou, ia, whamalolosi mai, komiti o le pinko wa umana tātou whaasoa, tau tua nā ma oi lome ma tongiola, le whamoe moe le leitau sanga, wa umana longo mai asi ma lua vasa, ia la wo e whaatau mai la whanga ma handcuff, e loka i arta ngata pa e whaale tonu, ai manuia tele ni asu, manuia o na forsanga, manuia ngā luenga tatoe, ai malolo atu i le alofo le tua, tātou whai u le tatalo. Tele na wapea le tua o lava veinga. Ia whape nāna whaane ne eina lo suafa e whaavavau. E ala atu le nei malae ma ona tangata. Ma ai ale, le whaamoe moe le nei aso, e ale le tāpo inga tele, o le a whaawawina le tua o le mawhitanga tina. Ai alo whangia pe a talalua. O le a mātou foi ma whaawau fufuanga whaale sapati, mawhitanga whaale ainga, ia tu mau mai e mātou ma lau whana umma. Le lalolangi atoa le manuia ma le file mua oe le tua le mātou tama. Le alofa sa ili o Yesu Keriso le mātou whahola. A o le mawhitanga le motosia ma lau lava nganga pa ia. Nei se i o le whavavau lava. Amene.